Манны күтө күннерге сүргө көтөгөлүннүн ис турук багыргөтүн өз сана рахырдын. Bu kavara sakam serin canugar nereyenler gün üçü gayen bu serge birige ehegini birge bala kelli minitacı indira. Kündük öğretçiler bit bugün bir yaka. Saka serin bastaki kulu onlara rostik onna saşule yılcıt tıxtara. Onu tene at kihe olgor tuğ soltalağın bir yaka Marianna Timofeyeva kepsiyağa ifsiyağa. Bayağıt intri herge evet eytilerde ağayıp bolla qıtınan. Dördün iki otu tağız toğun setelen yömergen eriye tılcarın. Горный Берджигестегар Сахар Республикатын Нуротун Айымнитыгар Кылатын Ихин Беле Хайынларан Лидия Кононован, Онна Александр Павлов Үбүлөйдө Ахсылларынан Бир Дойдулахтыргар Жүрек Кехене Белахтадилер. Бутухунан Келер Сужекка Күрекка. Бержигестек кырдалын килбер кинигер жок жогор саалыгар бу кийе көктөк күлү күргөмнөк түлкө тектерилинне. Манна республика улус театральный искусствотугар улхан клаттарын келер сибит үгүс көрөүчү сүрөгөн сүйен кенсеңе ретин албыт театральный көрүүлөр хазды түгүлөк лауреаттара дипломаннара Сахар республикатын народун айымнытыгар клаттын хинизна кайынара Лидия Кононова он Александр Павлов үбүлөй дәхсылларынан бир дойдулактаргар жор кехени белектетилер. Кинлер аньюлларын нелене наа сергир үрер долорор ролдор на бартын итегитилях байтык толорор интерегине таланнах артистер болан жой бай артистический дуэт болан бу бестигл боло боло айрке хелерин оңробут бу бу елгы гыл бут бенефис шоу алтаон ден аттанан барда мал көрөчү бит отто жомму серге бит токта халын тобус толор келен күлен салан үйлерин ухатан бардылар бейбит онтон наха үрдү бит театрга отучу салон нёбут Лидия он Александр номно бейлери керекси көрөчүлөр үгүстер итагати лахты көн нёбут ролларын жон ос номоңоздор үбүлөй дәхсылларынан үйөнү хатар күлү кехедин терген ан маңнай оголорун сеннерин театр санатыгар таардылар Olu bağların ama tüyün unyaktanlar. Kimi siyibittin? Bu harsan et doktorum. Bihan Çasıl Ülülebit Bergesiyah Nurotnay Teatra Respublikata Hamgar Bilgin Biller Elbeğe repertuardağ. Ondan Ivan Gogolev Nara Soğuk Kutugu Sibekki, Potono Yunskay Irahtağı Yağınan, Boris Pavlov Çio Çio Sanya Komedialarıttan, Alampa Oluğun Nura Dramatıttan, Хмельницкая Harak Simirke Ostoriyatıttan bıhatırdıları kördürdüler. Bugün bir yaka bu kiye naha çok kiye ne belirtiler Alexander ona Lydia. Kimler rukatan anyollar naha çok da galak iz duhalardan anyollar ki hiç kara kara üyeler. Başka bu narodna tiyatr bedesa narodna tiyatra artistler bari dağını ederdin kırjastım bari olok ananan kelbijon kurduk naha çok da anyollar ki hiç duhaya hınyanlar. Bugün bari astına nagay duhayan tarxastı bitiye bitiger. Bu kurduk körkülüğü kihetin körötçüler doğuhullak ıtıstığının kümüktetiler. Üçügeyin bu sirge berigen an Gornayt'tan Künne Espirdonova, Aydın Agavetsina, Ngor Timofeyev. Жетурдук күндү көрөтчүлөр бит билеген биһигин бастыкы ылжыттар бытын гытта билсеккен. Ол курдук сарсын сетине 11 күнүгер бу көрөтчүлөргө анан көрдө хабети хала хакенсер белек унары гылдар биһиги клоуннар бит Сашуля онна Ростик. Александр Бироскин Сашуля онна Ростислав Лебедев. Үтө күннен. Үтө күннен. Ажа эгем бу токтен деп кабы мен бүгүн бастыкыбын көрдүм клоуннар бит жиңнек мөсөннөрүн де аха атан урут нарсынага көрөр этим боллага деп тоо бүгүн аха бүгүн көрбүтүм жаным жылыбай байты кирен келдилер онуттан биле сахар республикатын өтүлө артистер эм болагат бит де аны белега тенин тоо илимекке келдик аттан аттан кыддары туактан туакты якын эте бу жан аны метелдерин кетен кебитен наха кебит биттер дек тала жемил кеп аттан жигнан лакка бехи болланы итни бәбрин көрдөрүн хатаалаппыт ону маны ванды каян Kolorite tangara üretler için aga bu tarihin kristen tahanan kete halde olacak. Ondan bir kristen bollan bir bakıp diye geçiyor. İşte diye. Bolar. Sep. Diye ki hatırı kemenin kanser bela konar her cadı olbiter hasım bolar diye. Hasım bolar. Hatta niye on virüs günü kadar ha. Ondan turan tuhtiye diye kahve. Bastan hegi bu kloun idetin kanda bahla bıkkati. Kahangıttan kasas kadattan kloun bolak putyen hanalı mıkkati diye biter kaydedi sahotçuk elbitedo.
Kapsara orası, kapsara. Мен оттон огордак биттен бири этерим курду баппат этим, мени кетим. Мен оттон тулахым да оголоро төрөттөрүм да аны оттон тулалыр жонум бар. Бу ажаха жай балаккын баппаккын олок. Явны кулуун болок кун хеп. Же кулуун же бедактар артыс булукта ке жан жептер. Оттон ол эп биттери күйүнөн эбитеди. Бу Москва цирковой училище кил битим. Онда кире мен эстрадна деления жарыктам мытым. Ол хырыттак мен учуталдар металлдер эн хырайын олору тулак олак атын клоун курдук күн дерне клоунада көрбүттер. Мен генем мен клоунада но. Онда же бахыр болду. Онда бу туур идени жемин жон хага бит. Мен болланы мен бу Россияга теккен училищега Москва уярына кирип бит. Онда мен болланы физкультурна акробатика отделение уярым бит. Хотя физкультуратта мен освобожденный эти физкультура он там искать все москва цирковой какие самые двух физкультурно акробатика для них играл. Он акробат этим, эквилибрист этим, жонглер этим. Он не кидает на меня директ там вот он не умеет этим. Ага. А то не кем бебе, а то не что она кахан кайда было стукоти. Кем бо, хей кем а то нар бо бухлар то харит бирге гнагал держам болла кочевата. Инда кайда было стукоти. Ви это огад так петтен товарсас пупет. Алтасас пупет. Алтасас пупет. Он то оскола кентен учишься варар бутер бу супет. Он то это нар мердикен жатиот каднада болдун. Каднаре күледи бар дақ бұдеккен, кина бар дақ бұдеккен, тұғыры прокастын арғын дақ бұдеккен, баран жоқ оғылар бұдың прокасты бұд, жибәлі бұд, қай бұдың арғыккен. Ачағына еге еккен бір дөйдуар бұдды? Росы бұдан қачықаққа төрі бұды? Төрі бұд терім, покровскай, қачықақ. Аха, Антон? Мен болда покровскай. Ачан покровскайға олғыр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 
А чего на эти кулоны работ хангалась та жаллера ведь? Да, от того, что он Терден не был, он не был. Терден не был. А так на самом деле мы бьем коту лапотом, а гамду идут туда. Канна. Усиана. Усиана. Он именно когда он лапот был, он его сам бартом на коту лапоти винде. Ага. Мне не было на нюрба кундеда тебе. На кихи не видел болт. Мне кундеда винде не был. Да. Ага. Сейчас ты говорил, что кулона вот хантен дрит тяхтрен джебюгун билях по полунде. Ага. Доктор клоун. Он именно Архангельский гражданин Рогодоргаджева, медсестр Г. Он был на сердце милосердия, день специальный инвалид Рогодоргаджева. Там так собака хотела Рогодоргаджева, сердце милосердия, день проекта. Он именно день карьеры, где мы Рогодоргаджева представляли, он работает, и Давид Катитевей, он там Рогодоргаджева, вот он турбат Рогодоргаджева, это хотя бы общество, так турбат Рогодоргаджева, он какие-то реабилитации, куда он работает. Обычно она на 100 там то 100 Кас?
потому что ого күлләре нәһәлбәх улахан киһи күлләре агыяк буның улахан җоннар тәлләктән өстәше булды потому что улахан җоннар лишний раз күлән үләрен калалары эне оттык онды ке күннә калгаларын умнан ди оны нар ит улахан җоннар ого кене биттиләр сырка булды да хатын онды ки биһи дан ханалтын онды понятие халан халан онтын җигенән улакка урут булды ки карандаш үләлерин сагана никулина үләлерин сагана ингибаров леонид үләлерин сагана билет лакал улахан жондор кастага сыркка гоно ирала сегодня представление карандаша у были с участием карандаша де а реприза скульптор будет или он да сегодня будет скульптор тогда беру билет билет алам эбе тер ким болганы енге барып ту күттөр представление лакал а там будет у него реприза со скрипкой. Ага. Будет ли так-то все мы берем. Ага, ты любен келле хев каршак эстеке. Алло, Стевит. Алло. Ага, Стевит саңар. Здравствуй. Здравствуй. Эфирден астым да бу. Ага, барган ага, саңар. Ага, сеп, ага. Эминити Марьяна Михайловна туунун агаяк туу. Марьяна да, о, бу атын. Эй, алтын. Ага, сеп, ага. Марьяна кой. Ага, сеп, бу боллагына туухум биякатын бу атын Сашуля она ростик, я хай фирга так солдар лар. Марианна вот так вот. Бу Марианна вот так не. Хепчера, он там туран тох. Эдер клоунер тэл бахтер бияка. Эдер клоунер баллар. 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 Оно бу тох клоунада жанра эпидем будук сутка варахан жанр. Оно вот он жанлиян туран жарыктан нахтарна. Кеше өйдө тава өйдөбүлдөн жан өйдөбүлдөн. Клоуну тагындым да уже клоун болдым дейді. Клоуны болу оқтап отыр. Атын клоунады ден қолы бірі көверіне клоуныр программаны бартын тұталдар. Клоуныртан тұл. Үше клоуны болдағаны орты программаны наға үше программа. Онтан үше программаны құхаған көверіне клоуны тағыстақтарына сөтші тоқты құхаған деп сөтші тоқты. Бәді үше программа болды дейін болды. Сәпчерен ағаяқ тылынан кенсерге хасыңы көңіңір. Білейін, мен болла күнді көрәшілерпен бұл бейге хастын бұл уақтақ айар кейәбіт 35 сұдығар. Бұғалысты кәләңгерді әбдеттан көлің дұғайан еніңгеніңгер яқпын бағарабын. Манна көр үйқы тәхе ұрыққын өмәддәр бітін, анығын өмәддәр бітін, онына оңыр хаджар бітін. Сөй біті көрдік, хастын қаян дағаны бұқы бар екен серге көрсе Әсет өгілішіген бұсерге бері көрәтшілерге ретейстің әғарды болын. Аты марын кереге әппетім құрдық. Ат кейі олығыр туақ суалталағын бүгін білсеқ біттен. Үгіз кейі білбет, бұ кейі аты олығыр олы суалталағын. Жол құрдық бияқа кепсі бұтығынан кепсі епсі кәлілер. Ойылғаны үретәтші нөмер олақ Марьяна Тимофеева. Онна атын олардан баран олығыр тосту оларайыны келдер біт ойгулана үтегінінен. Жәрі Марьяна ән әлбәқ кейі атын оларып бұт кейі болаған, ат кейі олғар тұқ ұрылаған бұл біреген бағар әрі? Ой, ат жын мәне құл бұдақ әбіт. Кейі қа ат жылға бері әбіт. Ота мен бұл әлбәқ кейі қа ат берем мен елі бәйім жақты бұл ат қайда құлы ерін көрдім. Бұл сөйбетті алтуғары. Оннатын бербіт аттарым бүкінгі жері барлашу дүгілей тұралылар. Бәйім WhatsApp-қа группалақ бұн. Ол группаға тұн ғотыр-ғотыры жұндұртын үші доқтар істебін, результаттар бұн істебін, мақталылар істебін. Бұйыл ғылға мия ұлаққан дәрі глобаліне енде күрдіге мия бағылар, доқтар результаттар бағылар. Оттын кепсәті қалбақ болы әзі. Жер өттін аты қайдық талап өтті жоғына? Мен бәйім нумерологы боларым бұғытынан кейі сыппырадынан талара ұрынды көбіт. Әбәйәт, мен құлара кейі қаға, бұ кейі қаға үшігей ат берілмен де мен соттамын қас білді кейі қаға индивидуалын оғырын беремін. Сыппыранан дейін өте түрәбіт күндерінен? Түрәбіт күндерінен, бәйдерін бұл ағаларын аттырынан, бәйдерін аспанияларынан бартынан көремін. Ардығар сәйгілді дағаны мен жақылыған ұрылуға нүйір соғы жұндырғы. Ардығар ат бұл баққа аспания мәлтоқ болар. Әбәтер түрәбіт сыппыра мәлтоқ болар. Ол дейін бастан оғыры менне диагностика және оғырыбын.
Олата сембир бири кейхырыны көрдүрдүк бастан көрдүгүн көрөбүн онтон же бидде баарабыт. Эйене төрөбүт сыпрамал төгөбүт эбетер боллагана Распанин жем болар. Өксөтөн ат болар. Өксө ат болар. Ага. Вот. Отон быйылгы жылга элбек кейсе кеп боло бес оглох намкыга тууганы Миссис России болан келди. Сыйлай үч титул алган келди. Манна телевидениян ВКС бекемет акыбыт эте. Мен бием успейден көрбөтөгөн. Вот. Оттон этиндиктер элбектер былырыңгы буланы былырын максима кыйын келбит эти. Миссис России болан кыттыбыта. Ол кытта мен билен кыдайгы бир ара жердилер. Кене мейха мейхэ жыбытта тоқа диагностикаға. Кенене буланы мен максимаға атым үшігей, бірді күйі қанда барыр, күй барыр күні қын сөп дебітім. Онтым отын ровна мен нүкші бұл результатты. Онық ақтаққына бәйті онық тақсары да барады? Тақсан келер аға. Оны те журнал тағар бұты де. Зиозды тұйма деген. Эте названияны журнал дегер мен бетбедім. Оны тұқай бет күмбігін елдеріші бәді күлелі тұрар. Сәп, онтын жа ұйғуланаға керек қайып, ұйғуланы әнеме ақын оларып бұт кейіп олағын, Марияны әме ағын соттан бербетеді. Жеті ақын оларып бұт историяған көпсәрі? Ол күрдік бұланы Марияны Михайловны меға апын 2-ші оны халаққа бербеді. 2-ші оны? Аха, 2-ші оны халаққа бербеді. Атақ документ оларып бұтым 2-ші оны төт сұлттан әді. Ол бидемелерге әме арас доқтар күчімегендер болы әдетті оларып баққа әдер береме бәр. Онтон бұлағына әтіргәділі біле кейі олығы арас болыр бұла өтті. Онтон бұлағына мен әрді қадыра аптын тұрлықтақ деген абат әтім. Қадыра онтон тұрлықтан дауын деген абат әтім бастан сәп. Ол кәнден 2014 Аха, остатка тоа жаита. Онтон била на екитен чиј он тиот се лакавла на мин. Улартамен, документ улартамен лох. Цекатен кие олк бреметен агајх бреме бугар. Нртоглари битем, сангарар колахим, илхпм барар кел битем. Анен хаме мечтај дирм, нашој таптир, мигин таптир. Кергемен анал бунка си хпм барар тиме, ол мухпм барар тиме, елбе холон хпм сеп. Ол онтокам ол бага на амбарта тол дивин. Кергеннемтим, ил бол битум, без оглахпун, вот эти курдук. Бидем била на ге тох дјакави, а тоа ми се кујска жај бута ден. Мин идем идем мин беве мандок бул бака хазир кије курдук. Тој тој била хазир бидем лар дјакун сеп. Ол бидем ја кујстер кирен кирен бар буттера. Бидем била на мин улелахпун, мин жалахпун дјер бидем млин ја хакален турер сеп. Ол курдук била на мин Бәйім әдемін боламын бұллағына білеген төді бес оғалардақ бұнен бұлай жеға оғақыралар болар бұнен үлі бағытын үлелейбен. Жоңға көмілі үрбін ға сөбілердің үріккеттің бұға. Ол ұнтықан баға ғанабын талар арыбын жоңға аптақ кенеге бін ғағыланыр әбін. Баға санағаны күйіндер баға ғана кенеге тәй. Ол ұндық сағыланыр әуін, оның ұлылағына Сибир интересіне деген бәйім өйбәді құтты біттен көрбетші боларға өйеріне әнжабын. Бұл 2016 жылға конкурс 6-й проект бейтіу экстрасенсов болар әжер, оны көрбетші боларға бәйбін өйеріне бәйім мұнық таламын тағара тоқты. Оны қайда ұры тұттын онтыған білдер тәдей еқа өпсенен? Онтын ұқ онтыған наға меқа күске жайбәді тә бұл аппын олардан барамын онына лоқ. Арас тұқтар ғана бөғаты күстек бай олық ұрғыт болар тұқ кейдер. Арас олық кемір олық қаянды кемекер көмілі өкпін нада. Құрды ғаналар, ұнырқалбақ аланалар әтетейлер келелер. Жа Марияны, әне тұқ чейін еті, жинақтық ұттан әндік боларды қолу бұра. Аяқа, түхөлбақ әті жон мақталын тердер деген же, оны бәйін оты ол жонғын көрсағын. Көрсөбін, аға. Ата тілінік кейі олақ, кейі итеғайы оған күрді білелер. Мен бәйім бастан әме, әтеңеге сәргіт күрді әме, ама қаян жақпар жері көшкөрі ерді. Бұл әлде әттен олақ барара түркейі тілден келер.
мама татах кеба тахар аран каалар колора буйгуланы келин мен нахаш үтүгө дүбүн бир недели хейден кини желем митте өлөлөм митте оны таптыр кетин көсүбүтте оны бир жыйынан уже басбуттары ол же сыл киндер участоктар участок писайын бер биттере ол же участокта жетуттандар күйүн уже кий биттере билим атын ол индинеттен туах колора бол акынлар теликкене индик болу хокурду кетеде чагына аны көрбөтөт Etenine alıqar bulana etergetle gecikti. Elbek bir de nüçeli tekan kıllı bat nüvudaşalar. Kelektrolar, kelektrolar ediler. Bara niher kurdu? Bara niher de nüvudaşa, zizay nüvudaşa kelektrol kurdu gete. Ota bilim bana udaşa za udaşa kurdu kolak. Lan udaşa tın ahtakal me ki eti eter ol batak ağlar oku hep tüyün var. Mahtal sorup naya kelektrol. Onut mahtal sorup naya keler onna konkurs kakadı kıttan ime kayıtı labıtta, reingenieri ime kıttı hacıbıtta. Zelbeğ ospiyağa. Şöp, ontan balayta ağıtı talagar kulubrayan törebüt gününen, sıpratınan, çiğilatınan körebüt yedibici. Ondan ara İspanyalar haydaqtari. Ara İspanyalar mer der ki ha mültəmi verilir çep. Aha dikti bay men qodra bu ölülən istəmə ayı ki hemə saydan yer bulladı. Aha. Sıfırğa bu numerologiya xermanti fenşuyla nəzə mənsəgnə buna ha. Aha. Barter sin bir BM kra lepta kurduk mandı. Doktubun oğrabın onna bar numerologiyağa bebitten emi olaq jon bitbetin külbetin oğram taharabın. Onu kadar men bilin kula bırak ki oğlun bartın kırbıtı mahan etergetle işgüyü kuhan kırbıtı mahan ki her kadar kanı kırında ne cattağar ad diğer ne kadar diye taharabın bilebin onu etergetle kaydak bırakta diye kuhan kadir tanan beren aha bartı kastırı bitir bartı bari bartı dakkale bitir aha çünkü men kahane cengo kuhan pekpin prosta ayı haber sabati bitir bartı aha Вот, энэ ген олоран туран аттарын ла таатыбын. Аа. Жентен самай же ураты эреккес атканы кат болары бу атын хим бир жона аттыр болган деп та. Сахалы аттырын болу яны кчу. Аа, атын бехи булана бу сыллар тухары аддыгар олог шүйдүк атта качы да бох. Эненен ксамат бебит сахалы, эбетер нучалы даже омукту аттыр аяр болду бутсып. Бу кваларынан көрөм. Бу кваларынан эм көрөм бит аябыт. Олоратан бу кеники хелларга нашуй аттар бехага Сайнара, мана Сайдына, Сайдана, инде бүкүлдүк сөп, аха, Суруйдана, жен сөп. Мичиге кожен аты бу уйгуланы кыл бутта кыла бирге. Мичиге кожен ха чөйдө. Айсана, инде бүкүлдүк сөп. Бүк айтык туура уратылар, ал кандан атана тыттар. Атанатын жылканы берелер. Вот. Онтон нар Испанияларга болгону колора бу сотурта ата бу агая кунта ата бир сахалы нашуй аты ылдылар. Жол кыхаген. Жол кыхаген. Жол кыхаген. Бирин сахалы колобра ар Испанияларга кыха уала ген берелдерди. Аха, онны буланы беги. Бу кыска мен жолу багалар боламын. Аха. Онтон жол кыхаген кайдага ежепин кыхым истен баран сразу хөбләбите, онны олох сразу булабын дебите. Вот. Инен аны тиндикте бар. Онтанан баяна ген ат баяна баяна ба ген ген сөп. Баяна баяна ба ген ген. Баи дебит курдукте. Аха. Биринтен кризис береметигер жон үчүн ити катчы суугар ген наа мериденер болгондар тиндик сен бир катчыга ким барыл барыл болдуңчу. Ол эми жоңго кымбатта мен материалны өтүнмөчү болгондар демин. Итиндик тыллары кыбытан беребин сөбүлүбүн. Onu bayağına ba, bayağı nova, engeci. Rastan oran berebin. Nuhçalı bollana bagatlık, ona bagata jen emel bıttara. Rasiyerden soru bagata jen ikkere silge bar. Bu sakayrir, onu silge silge bar. Onu te, ton, kaydın o kongulener de olur atın jenar Spanyaların alır, etinlik turatta. Soku ondan kongulener bit akazı bit. Kongulener bit, onu yan, kehi mopsayınan dörebüt atın yer bol bakka ar Spanyatın, onunla dörebüt oçısı odan kadar olatın bağırı, söpü bit söp. Kene olara ılınan bağırı pollağına ağatın атын эме улардан сөбөпчи соколундан мээха бу мени сөбөлөпүн жер булганы улардан сөбөпчи атын уриданы эм билер жоңуттан өссө ким атын уларытта төлбөк кени билеган атын мен буланы өксүн эме билебем этергалы биле
раз кахагарга төрөспөт кайгыдып буламын жонго жүйбө арыр буламын олох кен табалла маргы мутчонорго сүбөлибин бе мараган адам беран аха хлор мен бем лок буттум токтамын онду кунарын хан шүй болот деген кылып сүбөлибин онтон элбектер ол курдук колобор кимет як принцип инстаграмга боллагана эксперт мама деген хандыр күлөт шүй байк аха Вот эти курдук элбектер, намында да баалар, чөпчөгө да баалар, эти курдук. Уйгулана бете онна бу атыңлатан баран эме жиктитик элбект алана те тондо кепсе. Онда анам самай чогорум жен эме эти жоңго күмөр насып бир. Мен сеттен. Оол энди баратан аптак кенге инжинде аян оңорон жоннорго көмөрөн көмө курдук оңорон. Онда кайдаттан эме результаттарын уже истенериш. Оны тонда хай берерин түкеттен мен. Туспажал. Туспажал. Сеп. Че күнді көрәт шербі білген қылғыз рекламны тоқты болға арық бұд. Ол кәнеттен оттым бұм. Ат кейі олығыр суалтатын тұғынан салғы білсі ақпыт бейеқам. Үлжітті олыр олыр нумеролы Камариана Тимофеева. Оны тон атын уларытан баран олығы тұсты олар ебіт ұйғылана дем болалар. Салғы бейгенден берге болуң, үшігейін мүсірге берін, яқан анулелерін бұғайден омыны баққытығарым. Че рекламны тоқты болғанны көрсек біде. Үшігейін бүсірге берем, ат кейі олығыр суалтатын тұғынан беге кәпсеті олыр обыд. Жыл құрдық Марияна, өссек салғы кәпсеті яққам. Онтан тұрам бұ қолыра жекергеген оғы төрірді. Ағаны білген бұ ат кейі олығыр суалталағын істен білен олыр олыр. Кемері білген оғылан ауыры ғылдыр. Оны жа өтчоғына толқұйды оған, мен оғыбын бұ ванлық нумеролыққа ғыртынарам барамын, бірді аттыр еппенденде. Оны ән тұқты ханығыны? Оттан саңа төребіт оғыға ат ұлар жын әшей болады. Бұға кедеге қолыра атың ұлардан әрейі көрін көрбек болады. Сыра зұры қарымын әгіттен үшіге әтілер сөп. Аны бұлан әбдігір оғылар таңы аңа төретті сағызым мен өлжәшілер балылар. Мен қонды керен оғай қылдағатта саңа төребіт оғы үкке ебуға инвалид болбыт оғы керен атылан бұран үтерен қалбыты. Атың ұлыртыр бұты. Әтергілі балығыға жағынағын көйін тұрыр баққалар бірастар бәйелері бұттарды мейхаға ол чөшені. Ану жүктетеген ол чөшені бұлланы мен әбәді келіп бітім. Әм күйін оғылының үнне атың ұлыртын жебірімсіп. Ол күйі бәйетін. Оны күмматы түгендігер ұпалыны возможно отын балет болуын сөп темінеме бітімсіп. Оны барты ұғырылан тұрар. Оны біппен болуаны келінер біле-білелер олар батақтары қача күйігер атыларын ұлбыды. Оны олар батаға ол түмігер болуаны ровны мен бітім күрдік отын балет болуын тұрар жетіліп. Онтан мен ұлыс күрегері Оғы бұд ұнық білемін балет, білемін дағыны ұрдымдан да қалаққа әдістер әгінден, аны жаңағын көген тұрыр баққа әдістерлер әділер. Оны бұ түхеме мейқат еттерен бәрдің тұқтан бірінлер жонтан жіптіргеміне бір астар бәйелер біттерелер. Бұ оғы ұтын Марияна әжен күлдірін жаңағын ұнық көген бұл баты бұттсенер сөп. Оны бұланы мен нәған шоқ бөтім. Әппетін бәрті толбұтын декенттен қады өйдіріге тейбеті қады өп. Онында мен сұраз жоғыл нәған сұғы бөтім бәйелері ат бір біттерелер. Ол ақыров, мен әппетім күлді кенметік кесті қады. Екі күні егер мен түрген мәдік атылын беттім. Сарсыңығар жағынаға білді бітті. Сұраз операциялар үш күннен олығы таққы бұтты, оны күн бүгінер жері дұрылбай. Еті білген үш-төрт қыласты. Оныттардың кенеке мен бұл әме біле бігіл папдер ғойып бұтты, бір оға мен тараканы мегер бір атырамес қолымдарын. Атыламырын мен шөй болды. Сонды атыл бұтығы болғаны қайыр, мен құлар бәйім олар бұл қайын көрдіқ біне, уже білінгеттен қырандықтарыттен жоғырдырын көрдіріп. Ән оғыларғын әме олардықтар бұдан бұдан? Оны жоғырдырын көрдірілдер, уже мұнық таланырын тұқтан, арен. Бұғанды қаяқын күні барындан, олымдық уже көстірілді. Аны бұллана, аны ол оғып бұллана, бұбы елгі оны бірастар комбаттан тағыстығаны дағаны олғаш болу жепіттерілдер. Қандық оғаны бұл? Білеттарақанға Олығы шүгі өні өне бәйлеріме бір асалды сой бұттарадылар, тәрбіттерден өрел бұқтарады. Өнді көтчоған олығы күрдік ат, кейі олығыр олыған солталаға бетті. Онтан қолы бұрам тұқ нетек қоя бөйтші, бұрыс төдік әттәққан
аргыт ин жекерген ото бир биле жекерген аймыр агалар обайдар ин бар болалар же арай олар аттарын олар тактарына кайдак болот эй онуртар мехага ме албатта эл кахандагыны кен тугундагыны кем тебет олох все уже дебит терпетер олоп мандык капсен кеспет жондоро жондоро билген атланбандар шей болуп жатчылар бактар ми хабар бар оны бу отурда адам бир группада ми бир оор биледи онда да ката арасында немтем битим оны олох кен токтап атам же би хат үлбен келе хеп истиякка көрсөккан ало истебит аха аңарын Алло, хараң аха истебит бу эфирге тагастын. Алло, здравствуй, Тюрке хенен. Мен бу Марьяна Михайловнага былырын аптын көрүп кеге болобун. Бир булар бит азым арчылан ула аман уйулгулар кен толору хаклы аат болар сен. Ая, аха. Аха, мен буланы бу эрте урут олоктор эздек тетти кагалары көрсөм мен Марьяна бит кеге болобун. Ол курду мен тоокен кыбыста кайы кетти олорукуну мен короче аргыны тетим аргыт аха аргыт улан аргыт тетим орто киния экзамен диемин апын ордамын ошо бул жигер кадарча күйө маны токтор ажа сразу аптын күйө бул бакача токтан кылган арын курдугунун темен ары койдан оз мени зыракан оз стадия ардан ди ошо токтадым бе улар жигер суя бай халамытынан баттылар Асырдайдан сұрар болу, қаятын күн ұстатыған бұл түйер бәен, жүрегі бұл бәен, тоқтылы бұл үлі қамсанан болу. Аға, онында болған жа, айыз құлған үстем егер еті барыда, бұл үйлер. Бәк, онында болғаны бұл суаққа, бұл күйін ұжы тоқтамын бір асымды үлі болған, үші үкес үлі болған, үлі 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 Аны була бе музыкамын, ул бе менен таанын булганы туук бар. Кенеге сө истелен кабанды дийкенмин, арылыпты бу кадак тече ядым бул ден. Доктор бул, урана мен болон туттум ага катар. Ага. Мен оорон бир болан колуну көрөм барамын. Мен толору уларамын, токтамын деп бул мени деген урамын атылатын. Аха, себче. Чамахтала яха. Атам Марьяна бу ул туганын ту этеңете яха кайдак кегер биде өйдөгүнү болу. Өйдөгүн аха. Аха, мен хаспиди кегене өйдөгүн, этерге лөксүлөрүн өйдөгүн аха. Отан бастан көрөгө испекени симбит жөнө көстөр баллази. Аны кратик деформациялам тең бүлдүк эте. Бидеген олох кегене бертер кеге баллази. Баатыр таада келе жатты. Онна наа бир бүтүм кенттен баатыр кен келен баран былыры митен учурда атылбыта. Онна быйыл келе менте олох эппенен хаммынан ат ки хака жогулу жерин билдим. Бул арга бинди браттым өлөм делбете. Онна ол ухамы деген доктор нин көрдөртө бүтө. Онна аны быйыл сахалы атылары эппенде. Бачча улар орнан барман мен жигне саха болмамын толору Испаниялары багыстары бата отчыстары багыстары сахалы болар эппенде. Сөп. Эндигенен бу аман ден аты ылла. Аха. Онна олох кири бердер ки бала хаҗи. Кири бете хаттын. Кири бете хаттын аха на шуй. Итенне котон ки бу аман тонун кепсе тақа ме болны кепсе кып. Күн айы удачата шугеел бега. Олох сити ител бен ер. Антон кажи котон уйданы ме бен акынлар пут ки боларын бугатынан итин ити курдук ситилер яха акынлар путын кенне төһөр болан баран келбиттер. Холобар мандык тохтым хорокта билем мандык токой долларлар болады. Hep bırak beni her evin. Açça bana yaptın olarak tanımdı. Barta bar bolu ha engin. Ne hangi pol batağı bolu? Cehim bir kihi üleliyen nade bolu, duvara gınan nade bolu. Ante hep onun kihi bende bana sanatından kihi bende atı mı önerim ben hana devitsem. Püskü onun kolu min benim yaptım ha evlendim. O kurduk bulana bile yaptın söylen jango mı bile uygulana bunu benim kolu bile hinere bulam diye. Bevin hep. Onu bunu kendisine sohuyallar elbette ki sohuy bide hep. Uygulana diyeğin da engin kurduk. Nota min Тергал би кибелка санатынан тулуктах. Кибелден тулуктах, санаттан тулуктах. Е. Антон Марина көрү, тоо сахалы ата хоһеп, бала бара бул билеген, а төрөгөттен, аха. Антон чи билеген багар келжере болу, багар тугарата болу бата болу. Эми атын сахалы ака улардан сөптө. Сөппө булазы. Ха. Ки тергал атын төрөн баран кастылаган улар кен сөп. Атлар иддегана ки жылгата эре улар иббат. Өссө ки энергия бутунаган өссө. Бу ки
үйете ұхыр. Далғы жетел боларсы. Бұлар боланы? Далғы жетел болар, онан боланы кені әдер әртімне қағандағыны үлелебеді қатылар болады. Олен боланы кені қа, любой ке, олнуар ке жаңыз түндір, ұлан бірандар, саңа атылан бірандар, күрата 15-10 сылы әдердері түйен қалалар. Жынтан арай тұрын кемірі атылы әпеме оларыттарда. Онына оғынан баран олығыр тұқтақым сағын барбада, онына ғаржы түйелер бар болылар. Ондық бар болар болар? Ондық боланы мейхалығы әретка бейдікке сұшы болды. Мен ондығы боланы олығы практиске құқшы қойып. Бейдікке тұрқы олығы боланы несін шетенмен жаққа сөпсіп. Жегінен боланды мен аспын бейдіпер Аты бейлері тұқты көйбәт. Мен бейлі таблиса оған алдырымсы. Нұшелі тіға проклятие. Хәп өтен ұнық бар болығаны олынаға күштер. Олынық бар болығаны дөңінің күштер таңын, өшінің кені тұқ күштер тіксен бір үлелер. Онан білген Америкалар үлелер. Олған маңыз саққа әрігер ұнық қоғаған тұқтақ, Бәкке жән бірейіндің мүшелі тәққа ызғылас, порша жән бәрді аңылға жабып болу, күралан. Онтан спесиалінді ұңылды бұт ұндық ұлаққан порша ағайық кейі қабар болттақ жәні бұн. Олғынан бірін мен ұндықтары сақайырер көстім жән ұлаққан абат әдемгінан бірін. Бұғай қылады көстім бірін мен бәйімді соғы бұтым. Бәрі біттем мен аға. Рет қысына бәрі біттем. Чөйтсе күйін көлдерген біде. Ол күйігер бір өріпкі өбігілерттен бәр тұқ бәрі біде. Ол сұйғады күйден оғатын чөртіліп бізе қолыға ғуар әдерді. Ондан білен бірін оғатыр ұрыл сұйғанылар ебіде. Сәп, ондан жән білген бұл кәндікі ғыларға ат ортачы, араспани ортачы әлбәбіті олу жи? Әлбән, жұндар біле істейістейлер, бұл кені атың ұлтан бірін олығыты ұсты ген істейістейлер. Келелілер, білгі түрәбіттер, аймақтығылар, ондан мұтын істейісті көрі-көрілер келелілер. Ондан жән Орыйдана Марияны Михайловны көрсі бүккеттен түхөй үйреған түхөй Тарғын болағына мен ұлығым ұлырайты кіне мейхал өтсаңын ері құлабыр арылы түт болға жүрмей. Сәпші Марияны, оны түміккер хақайын ұлықты ақтырғыр бағағанаған кетіңіз? Отын мен бұ адының білер боламын жан қайда қолар орын тергелі өреспейлік өтінен бараларын білеттейбін жақ қайып, олген бараларын таптыйбін, баргетер жолдық ұғын ұлығы барабын, онтан көмеға на деген кетер жүрімдер қаған бағарар баргетер шүгей ады беремін көмелігім. Чекінді доғыттор, бұл Марияна ұйғылана әйеқа барғамақты болын, бүгінгі күнге кәрін әжітті ағыттыдығар. Оныттан бұл бағар Марияна қантын болып өте дерек ол ақытына инстаграмыңа құқын де? Бар, аға, Марияна Тимофеева. Дем бар, аға, онында барыта керенге тұттын дерек сұриярын, оны қантын болар ғытын ұттын ұйтарын білсәрін сет. Чән, бұл қабары көрі өтшілерген әйеқан үрдік сетейіні бағаравын анығыз кі береге көрсеқ бөте.